Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Kumulanje zulo kunali msonkhano umene chipani cha MCP chinapangisa. Kumeneku kunali akuluakulu a chipani chimenechi monga ngati a Zikhale Ng'oma ndi amene anali mlendo olemekezeka ku msonkhano umenewu. Koma nkhani yathu yayikulu imene tabwera nayo ndiyonena kuti kupatula kuti msonkhano umenewu udachitika, kunalidi anthu ambiri ndipo anthu anatuluka m'manyumba mwawo kuti akaone zimene chipani cha MCP chabweresera. Koma kumeneku kunachitika zinthu zodabwisa kwambiri chifukwa T/A amene anapasa mwayi woti ayankhule pa msonkhano umenewu anakhala ngati kuti anyula. Ananyula motani? Iwowa m'malo monena kuti chipani cholamula cha MCP ananena kuti chipani cholamula cha DPP. Kotero anthu anayamba kuombera m'manja ndipo sizimaonekanso zoti msonkhanowo ndi wa MCP. Msonkhanowo udasanduka wa DPP nthawi yomweyo. Izi zikupereka mafunso kwa anthu amene adali kumeneku komanso kwa anthu amene nkhani imeneyi ayiona kuti kodi m'mitima mwa anthu mmenemo mulidi chipani cha MCP? Yawa ndi mafunso amene anthu akuzifunsa. Koma tatiyeni tisakambe zambiri, tingokupasani zimene amfumuwa adayankhula. Tatiyeni tionere limodzi. Dr. Zikhale Ng'oma. Ndilandire akuluakulu onse amene mwachokera ku njira. Chipani chathu cholamula cha DPP. Mmenemoto ndi mmene zikukhalira, ndi mmenemo ndi mmene zinakhalira ndithu ku Umulanje kumeneko, amfumu kuyankhula, atiye kuyankhula pamaso pa gulu la anthu kunena kuti chipani cholamula cha DPP ku msonkhano wa MCP. Zimenezi ndi zosangalatsa komanso zodabwitsa kwambiri komanso zopereka mantha m'mitima mwa anthu a chipani cha MCP kuti kodi anthu akumeneko m'mitima mwawo muli Dr Chakwera, mumtima mwawo muli MCP, kodi mumtima mwawo muli tambala wakuda kapena muli chimanga folo? Nde zambiri tikhale tikuziona mkatikati mwa ulendo wa kuzisankho za pa September. Nde 10 tikhale limodzi muzambiri zimene tikhale tikupasirani pano. Mmenemo ndi mmene zikukhalira ndithu. Nde kwa anthu amene mukungotipeza kumene, timakhala tikukupemphani nthawi ndi nthawi kunena kuti mukakumana ndi video ya Malo Ano, kupanga subscribe ndikofunikira kwambiri, chifukwa Malo Ano ndi amene timakupasani nkhani zothyakuka, nkhani zimene simungazimve pa rediyo kapena m'matelevishoni amene ali kunja mbwewa. Koma pano ndi pamene timakupasirani nkhani zothyakuka ndi nkhani zimene inu simungazipeze kwina kulikonse. Nde kupanga subscribe ndikofunikira, komanso like, share ndi kupanga comment zinthu zabwino zosatukwanizana. Nde kufikira nthawi ina, tingokupemphani kuti mukhale ndi tsiku labwino, ndipo zambiri zidakabwera. Tikhale limodzi. Zikomo.